Helo, a chroeso i sesiynau Carlam Cymru. Dyma ydy'r trydydd cyflwyniad yn y gyfres y tymor yr Hydref. Gyda fi, yma eto Mr Aled Pemberton, a heddiw dwi am drafod efo chi cylchedau Trydanol. Da ni'n mynd i fod yn astudio cylchedau Trydanol. Gweld sut mae'r cydrannau Trydanol, nathon ni edrych arnyn nhw yn y fideo cynt, sut maen nhw'n cael eu cysylltu gyda'i gilydd mewn cylchedau. Felly, well ni gychwyn. A beth gyntaf dwi angen wneud i lincio nôl i'r sesiwn gynt nes i oedd bod hydrannau Trydanol, maen nhw yn aml angen cael eu cysylltu gyda'i gilydd efo gwifrau mwyn ffurfio cylchedau. Mae unrhyw gylched Trydanol yn gallu cael ei ddosbarthu fel un o ddau fath o gylched. Y math gyntaf ydy cylchedau cyfres, yn Saesneg series circuits, ag yn ail cylcheddau paralel. A beth dyn ni am wneud yn y fideo yma, dyn ni am edrych yn fanwl iawn ar y ddau fath o gylched a cymharu eu priodweddau. Felly, well ni ddechrau efo cylcheddau cyfres. Dyma math symlaf o gylched. Mae cylcheddau cyfres, maen nhw'n cael eu galw yn gylcheddau cyfres pan maen nhw'n dim ond un llwybr yn unig i'r cerrynt lifo. Ac i chi ddeall yn union beth mae hynny'n golygu, a beth gorau i wneud ydy dangos enghraifft. Felly, os ydych chi'n edrych yn y gylched yma, ydych chi'n gallu gweld bod gen ni ddau wrthydd, gwrthydd R1 a gwrthydd R2. Mi ddylai bod chi'n gwybod mae symbol petriol plaen ydy gwrthydd. A fel dyn ni'n gallu gweld, mae'r ddau yma ar hyd yr un llwybr, ac yn y gylched yma, mae'n dim ond un opsiwn o ran y nifer o lwybrau mae'r cerrynt yn gallu llifo, ac felly mae hwn yn enghraifft clasurol o gylched cyfres. Nawr, os dwi'n deud bod yna gerrynt o 2 amp yn llifo pan mae'r cerrynt yn llifo allan o'r gell neu'r batri, yna dyn ni eisiau bod yn ymwybodol o rheolau ynglyn â faint o gerrynt fysa'n llifo yng ngweddill y gylched. Nawr, mae'n hawdd iawn i feddwl wrth i chi lifo trwy'r gylched bod y cerrynt yn amrywio a bod o yn lleihau. Ond y gwir ydy, os fyswch chi'n gosod amydr i fesur y cerrynt ar unrhyw le yn y gylched yma, mi fyswch chi yn ffeindio bod y cerrynt yn aros yn 2 amp pob man. Hyd yn oed trwy y ddau wrthydd, fysa'r cerrynt yn 2 amp. Felly mae'n bwysig i chi gofio mewn cylched cyfres, mae'r cerrynt yn aros yr un fath pob man yn y gylched. Os ydw i'n deud mae voltedd y batri ydy 8 volt, a mi fyswn ni yn gallu cadarnhau hynny trwy ei fesur gyda voltmetr. A yn defnyddio voltmetr arall, os dwi yn ffeindio bod yna 2 volt ar draws y gwrthydd R1, yna mi ddylai fod chi yn gallu gweithio allan be ydy gwrthiant R2. Os ydych chi ddim yn siŵr, fyswch chi'n gallu rhewi'r fideo a trio gweithio allan. Ond y gwir ydy, y voltedd ar gyfer R2 fysa 6 volt. Ac y rheswm am hynny ydy, mae'r batri efo voltedd o 8 volt, a allwch chi ystyried hynny fel yr egni sydd yn cael ei fewnbynnu i'r gylched. Ac felly mae angen i'r 8 volt yna gael ei ddefnyddio rhywle yn ystod y gylched. Felly, os dwi wedi deud yn barod bod R1 efo voltedd o 2 volt, yna mae'n rhaid i weddill yr 8 volt gan y batri gael ei ddefnyddio. A felly dyna pam mae voltedd R2 fysa 6 volt. Nawr mae gen ni ddigon o wybodaeth yn yr gylched yma rwan i gyfrifo be ydy gwrthiant R1 a be ydy gwrthiant R2 mewn ohms. A dyn ni'n gwneud hynny trwy ddefnyddio'r hafaliad gwrthiant yn hafolu voltedd rhan efo cerrynt. Felly, os ydych chi'n edrych yn ofalus ar gwrthydd R1, dyn ni'n gallu gweld bod mae gynno fo voltedd o 2 volt, mae gynno fo gerrynt o 2 amp, ac o ganlyniad, os ydych chi'n gwneud y swm voltedd rhan efo cerrynt, mi fyswch chi'n ffeindio bod gwrthiant R1 ydy 1 ohm. Yn yr un modd, fyswch chi'n gallu cyfrifo be ydy gwrthiant R2 trwy rannu'r voltedd efo'r cerrynt unwaith eto. Felly fyswch chi'n rhannu y voltedd o 6 volt efo'r cerrynt o 2 amp, a fyswch chi'n wedyn yn dod o hyd i'r ffaith bod ei gwrthiant o ydy 3 ohm, yn union fel yn y cyfriad y fama. Felly R1 ydy volt rhan efo cerrynt i roi gwrthiant o 1 ohm, ac R2 fysa
voltedd rhannu fy cerrynt i roi gwrthiant o 3 ohm. Felly, dyn ni'n gweld o'r gylched yma bod R1 ydy 1 ohm, a dyn ni'n gallu gweld mae R2 ydy 3 ohm. Felly, y peth nesaf dyn ni angen ystyried ydy, faint ydy cyfanswm gwrthiant y gylched i gyd. Wel, mae hwn yn rhywbeth eitha syml i wneud. Cwbl da chi gofyn wneud ydy adio gwrthiant R1 at gwrthiant R2. Felly, yn yr achos yma, dyn ni'n gallu gweld bod ni gennym ni 1 ohm plus 3 ohm. Felly, ni'n mynd yn ôl i fan hyn. I gyfrifo gyfanswm gwrthiant y gylched, mi fysach chi'n gallu adio yr 1 ohm at y 3 ohm i roi 4 ohm. Ond mae yna ffordd arall o wneud hefyd. Yr ail ddull ydy, os dyn ni yn cyfrifo cyfanswm gwrthiant y gylched trwy rannu cyfanswm y voltedd efo cyfanswm y cerrynt, cofiwch 8 volt oedd voltedd y batri neu'r gell, rhannu efo'r cerrynt sydd yn llifo trwy'r gylched sef 2 amp, fe nawn ni glanio fyny efo gwrthiant o 4 ohm yn syth bin. Felly, dyna chi'r ddwy ffordd o gyfrifo cyfanswm gwrthiant y gylched. Nawr, gan i edrych ar ail enghraifft, ar fan hyn, dyn ni'n gallu gweld bod gennym ni 3 cydran. Mae gennym ni gwrthydd unwaith eto fan hyn, mae gennym ni lamp yn y fan hyn, a mi ddylai chi'n gwybod o'r fideo gynt bod hwn ydy thermistor. So dyma ydy'r 3 cydran sydd gennym ni yn y gylched yma. Ond sylwch, unwaith eto, mae'r 3 ohonyn nhw i gyd ar hyd yr un llwybr, ac felly dyn ni'n deud bod hwn yn enghraifft arall o gylched cyfres. Nawr te, os ydw i'n deud, mi jyst rwbio y seith yma allan, os dwi'n deud bod yna 0.4 amp o gerrynt yn llifo i ddechrau, yna mae rhaid i ni cadw at y rheolau, dyn ni'n gwybod mewn cylched cyfres bod y cerrynt yn aros yn gyson ym mhob man, felly y gwir ydy dim os lle fysach chi'n gosod ameder yn y gylched, mi fysach chi'n ffeindio bod y cerrynt yn aros yn 0.4 amp ym mhob man. Nawr te, os dwi'n deud mae voltedd y batri y tro hwn ydy 12 volt, a bod yna 3 volt ar draws y gwrthydd, bod yna 4 volt ar draws y thermistor, mi ddylai chi yn gallu gweithio allan faint o voltedd sydd ar draws y lamp. Felly, os fysach chi wedi rhewi'r fideo a eisiau gwirio, dyn ni'n gwybod bod rhaid i voltedd y 3 cydran, sef y gwrthydd, y lamp a'r thermistor, mi ddylai bod nhw gyd yn adio i voltedd y batri sef 12 volt, ac o ganlyniad, mi ddylai chi wedi ffeindio mai voltedd y lamp, ydy 5 volt. Da iawn os ydych chi wedi llwyddo i wneud hynny. Nawr te, yn union rhywun modd ag nathon ni wneud cynt, dyn ni rwan efo digon o wybodaeth yn y gylched i gyfrifo be ydy gwrthiant R1, sef gwrthiant y gwrthydd, R2 sef gwrthiant y lamp, ac R3 sef gwrthiant y thermistor. A fysach chi'n gwneud hynny unwaith eto trwy rannu'r voltedd efo'r cerrynt. Felly, y 3 cyfrifiad ddylai bo chi wedi wneud ydy i gyfrifo gwrthiant y gwrthydd. Dych chi'n gwneud 3 volt rhannu efo 0.4 amp i gael gwrthiant o 7.5 ohm. R2, dych chi'n rhannu'r voltedd efo'r cerrynt i gyfrifo gwrthiant y lamp i fod yn 12.5 ohm. Ac i gyfrifo gwrthiant y thermistor, fysach chi'n rhannu'r voltedd efo'r cerrynt unwaith eto, a fysach chi'n ffeindio bod i gwrthiant o ydy 10 ohm. Felly mae gennym ni'r 3 cydran yma i gyd gyda'i gilydd mewn cyfres. Felly rwan dyn ni angen mynd ati i gyfrifo be ydy cyfanswm gwrthiant y gylched. A dyn ni'n gallu gwneud hynny trwy adio gwrthiant y 3 cydran unigol fel sydd gennym ni fama. Ac os dyn ni'n gwneud hynny, dyn ni yn mynd i gael ateb o 30 ohm. Neu, y ffordd uniongyrchol unwaith eto, cwbl ydych chi gofod wneud ydy rhannu cyfanswm volt y gylched sef 12 volt o'r batri, rhannu hynny efo cerrynt y gylched, a ydych chi'n glanio fyny efo ateb o 30 ohm yn syth bin. Felly, i grynhoi, o ran rheolau cylchedau cyfres, y peth gyntaf i gofio ydy mae cerrynt y gylched yn hafal trwy'r gylched i gyd. Dydy'r cerrynt byth yn newid mewn cylched cyfres. Yr ail, mae voltedd pob cydran yn adio i voltedd y batri. Dyn ni wedi gweld hynny yn y ddau enghraifft yn do. Os ydych chi'n adio fyny voltedd pob cydran, enghraifft pob lamp neu pob gwrthydd neu pob thermistor, os ydych chi'n adio voltedd pob un at ei gilydd, fe gewch chi voltedd y batri. Ac o ran gwrthiant, os ydych chi'n adio gwrthiant pob cydran gyda'i gilydd, mi fydd o yn rhoi gwrthiant y gylched. Felly mae rheol y voltedd a rheol y gwrthiant mewn cylched cyfres yn eitha tebyg.
Nawr un o'r hafaliadau newch chi weld o dudalen 2 o'r papur arholiad ydy bod cyfanswm neu cyfanswm gwrthynt y golched ydy gwerth R1 plus R2, sef be mae'n golygu ydy, ydych chi jyst yn adio gwrthiant cydran gyntaf, sef R1, at gwrthiant R2, a gewch chi cyfanswm gwrthiant y golched. Nawr, os oes yna drydydd cydran fel sy'n ni yn yr ail enghraifft, cwbl fyswch chi'n edrych, fyswch chi'n adio as hynny R3. Ac yn y blaen. Okay? Felly, awn ni mlaen rwan at yr ail fath y golched, sef colchedau paralel. Okay? Nawr te, os colched cyfres ydy colched lle mae'n dim ond un llwybr i'r cerent lifo, unrhyw adeg gewch chi mwy nag un llwybr i'r cerent lifo, mae gennym ni felly colched paralel. A dyma ni enghraifft yn y fan hyn. Dyna ni'n gallu gweld bod gennym ni ddau wrthydd a batri unwaith eto, neu gell, ond rwan dyna ni'n gallu gweld bod yna fwy nag un llwybr i'r cerent lifo. Felly, o ddiffiniad, mae hwn yn golched paralel. Os dwi'n deud bod yna 0.3 amp o gerent yn llifo, a mae gennym ni 6 volt ydy voltydd y batri, mae'r rheolau rwan ychydig bach yn wahanol. Y gwir ydy, os fyswn ni'n cymryd voltmetr ar draws R1 a voltmetr ar draws R2, fyswn ni'n ffeindio bod ei voltedd nhw ddim yn adio i 6 volt. Y gwir ydy, gan mai voltedd y batri ydy 6 volt, voltedd yr llwybr top, fel petai, sef voltedd R1 fysa 6 volt, a voltedd R2 fysa hefyd yn 6 volt. Fyswn ni'n gallu cael trydydd neu bedwerydd llwybr, a fyswn ni unwaith eto yn ffeindio mi fysa voltedd y llwybrau yna yn 6 volt, oherwydd mae hynny wedi cael ei bennu gan voltedd y batri. Nawr, os yna 0.3 amp o gerent yn llifo, dyn ni'n gweld pan mae'r cerent yn cyrraedd yr ardal yma, mae o yn mynd i rannu. Dwi ddim yn rhaid oedd angen rhannu yn 0.15 amp a 0.15 amp. Mewn gwirionedd, os dwi wedi dweud bod yna 0.1 amp o gerent yn llifo ar hyd R1, yna mi ddylai bod chi'n gallu gweithio allan bod yna 0.2 amp o gerent yn llifo ar hyd y llwybr gwaelod trwy R2. Wedyn, pan mae'r ddau gerent yn cyrraedd pwynt yma, mae nhw wedyn yn ail ymuno, a mae gennym ni cerent o 0.3 amp wedyn yn llifo nôl i'r gell neu'r batri. Felly, mae'r rheolau rwan ar gyfer colchedau paralel dipyn yn wahanol i'r rhai ar gyfer colchedau cyfres. Da chi jyst angen cofio, ffordd syml iawn yn gofio ydy bod voltedd pob llwybr yn hafal i voltedd y batri yn hytrach na bod yn cael ei rannu. A lle oedd y cerent yn aros yn gyson pob man mewn colched cyfres, rwan mae'r cerent yn gallu rhannu mewn colchedau paralel. Okay? Reit e, unwaith eto rwan, da ni'n gwybod faint o voltedd a faint o gerent sydd yna i R1 ac R2, felly mae o'n bosib i ni rwan fynd ati i gyfrifo be ydy gwrthiant R1 ac R2. Right, so os dwi'n cyfrifo be ydy gwrthiant R1, 6 volt rhan efo 0.1 amp, gan ni jyst cadarnhau hynny. Mae gennym ni 6 volt ar gyfer R1, dyn ni'n gwybod y cerent sy'n llifo trwyddo fo ydy 0.1 amp. Felly os dyn ni yn cyfrifo gwrthiant R1, dyn ni wedyn yn dod o hyd i'r ffaith i fod o efo gwrthiant o 60 ohm. Yr un cyfrifiad wedyn ar gyfer R2, dyn ni'n gallu gweld bod y voltedd yn 6 volt, mae'r cerent yn 0.2 amp, so os dyn ni'n gwneud 6 rhannu efo 0.2, dyn ni'n ffeindio bod ei gwrthiant o wedi 30 ohm. Nawr se, gan ni jyst cymharu y ddau rif yma ar gyfer y gwrthiant. Dyn ni'n gallu gweld bod R1 efo 2 waith gymaint o wrthiant o'i gymharu efo R2. A mae hynny'n gwneud synwyr. Oherwydd os ni'n edrych yn ôl yn y llun yma, dyn ni'n gallu gweld os ydy R1 efo gwrthiant o 60 ohm a R2 efo gwrthiant o 30 ohm, mae hynny'n golygu bod o 2 waith mor anodd i'r cerent i lifo trwy R1 o'i gymharu gydag R2, ac felly os di o'n 2 waith mor anodd i'r cerent lifo, yna dyn ni yn disgwyl fydd y cerent yn union hanner ar hyd R1 a fysa fo ar hyd R2. Felly dyn ni really rwan yn trio deall, dyn ni'n trio cysylltu ein dealltwriaeth ni o'r hyn nathon ni weld yn y fideo gyntaf gen i fi yn y gyfres yma, y berthynas rhwng voltedd cerent a gwrthiant ynde. Okay? Reit e, felly os dyn ni efo R1 yn 60 ohm ac R2 yn 30 ohm, dyn ni rwan eisiau ystyried be ydy cyfanswm gwrthiant y golched yma. Na, fysa fo'n hawdd iawn i feddwl bod chi yn syml yn adio y 60 at y 30 i roi cyfanswm gwrthiant o 90 ohm. Fodd bynnag, dydy hynny ddim yn gywir.
Ac y rheswm am hynny ydy, os ni'n mynd yn ôl i'r gylchyd y munud bach, dyn ni'n gallu gweld mae'r cerrynt efo dewis unai i fynd ar hyd R1 neu ar hyd llwybr R2. Mae gynnu fo, does dim angen i'r cerrynt i lifo trwy R1 ac R2, ac o ganlyniad mewn cylchyd paralel, dydyn ni ddim yn adio y ddau gwrthiant i fyny i gyfrifo cyfanswm y gwrthiant. Fyswn ni'n gallu cadarnhau hynny trwy ddefnyddio y dull amgen o gyfrifo cyfanswm y gwrthiant trwy rannu cyfanswm volt y gylched, sef 6 volt, efo cyfanswm cerrynt y gylched oedd yn llifo trwy y batri neu'r gell, sef 1.3 amp, a dyn ni'n ffeindio mae cyfanswm gwrthiant y gylched yma mewn gwirionedd, os ydych chi'n cyfuno y gwrthydd 30 ohm ac y gwrthydd 60 ohm at ei gilydd, dyn ni yn dod o hyd i'r ffaith mae cyfanswm gwrthiant y gylched ydy 20 ohm. Felly, sut dyn ni yn mynd i allu cyfrifo cyfanswm gwrthiant o 20 ohm yn defnyddio ein dau wrthydd o 60 ohm a 30 ohm? Wel, un ffordd o wneud hynny ydy defnyddio hafaliad arall sydd yn cael ei roi ar dudalen 2 o'ch papurau arholiad. Gai jyst cadarnhau fan hyn, fel ma'n deud, dydy adio gwrthiant y ddau gwrthydd ddim yn rhoi cyfanswm gwrthiant y gylched cyfan, oherwydd ydy'r cerrynt ddim angen llifo trwy'r ddau. Mae'n rhaid i ni ddefnyddio hafalid arall. Ac yr hafalid hwnnw ydy yr hafalid yma. Okay? So, 1 rhannu cyfanswm yn hafalu 1 rhannu R1 plus 1 rhannu R2. Ac o brofiad, dwi wedi ffeindio bod disgyblion blwyddyn 10 yn ffeindio defnyddio'r hafalid yma braidd yn drafferthus. Felly, os ydych chi yn defnyddio eich cyfriannell i fewnbynnu gwerth R1 ac R2, cofiwch, dyn ni yn gwybod mae gwerth R1 ac R2 ydy 30 ohm a 60 ohm. Felly, os ydych chi'n mewnbynnu hynny i gyfriannell, newch chi ffeindio bod yr ateb ydy 10.15. Mae'n hawdd iawn i feddwl felly, mae dyna ydy'r ateb terfynol ar gyfer cyfanswm gwrthiant y gylched. Ond cofiwch, hwnna ydy cilydd cyfanswm y gwrthiant, ydy 10.15. Felly, fel cam olaf, sef y cam mae nifer fawr iawn o ddisgyblion yn anghofio gwneud, mae'n rhaid i chi i gyfrifo cyfanswm gwrthiant y gylched, mae'n rhaid i chi wneud 1 rhannu efo 10.15, felly i ddarganfod cilydd 10.15, a newch chi glanio fyny efo ein ateb terfynol o 20 ohm. Gai bwysleisio, mae disgyblion yn ffeindio'r fformula yma braidd yn drafferthus. Felly, dwi am rŵan cynnig trydydd dull i chi. Okay, so mae'n dweud yma, mae'r hafalid yma i weld ar dudalen 2, ond mae o yn ddull digon anodd. Felly, yn fy marn i, yr hafaliad gwell i'w ddefnyddio, sydd yn symlach o lawer, ond gai bwysleisio dydy'r hafalid yma ddim i'w weld ar dudalen 2 o'r papur arholiad, gai awgrymu neu gai gynnig yr hafalid yma i chi. So i gyfrifo cyfanswm gwrthiant y gylched, ydych chi'n R1 lluosi fo R2. Cofiwch gwerth R1 ac R2, y gwrthiannau oedd 30 ohm a 60 ohm, so ydych chi'n lluosi nhw gyda'i gilydd. Wedyn, ydych chi'n rhannu'r cyfan efo y ddau werth sef y 60 a'r 30 wedi adio gyda'i gilydd. Felly, os ydym ni mewnbynnu 60 lluosi fo 30, rhannu efo 60 plus 30, gewch chi ateb o 20 ohm. Nawr, os ydych chi efo cyfriannell gwyddonol, please gwiriwch hwn, ond mi ddylai fod chi yn dod o hyd i'r ateb cywir. Os ydych chi ddim, gai gynnig bod chi yn defnyddio'r bottom fraction sydd gen y nifer fawr ohonoch chi bellach ar gyfriannell gwyddonol, neu gai awgrymu bod chi, pan ydych chi yn mewnbynnu hwn i gyfriannell, bod chi yn defnyddio y cronbachau. Ac os ydych chi'n gwneud hynny, mi ddylai fod chi yn glanio fyny gyda'r ateb uniongyrchol o 20 ohm. Felly, yn fy marn i, dyma chi hafaliad sydd yn well i'w ddefnyddio na dull 2, ond gai bwysleisio dydy o ddim ar dudalen 2 o'ch papur arholiad, felly os ydych chi yn ffeindio bod hwn yn haws i ddefnyddio i gael at yr ateb o gyfanswm y gwrthiant mewn cylched paralel, yna mae angen i chi fynd ati i ddysgu hwn. Just i bwysleisio, ydych chi'n lluosi ar dop y fraction a ydych chi'n adio ar y gwaelod. Okay? Mae'n hawdd iawn i ddrysu rhwng y ddau yna. Reit, a'n i mlaen rwan i gylched paralel arall, so dyma chi'r ail enghraifft. Rwan mae gen ni 3 lamp unfath, a da ni'n gallu gweld bod y 3 ohonyn nhw ar hyd llwybr eu hunain.
Unwaith eto, gan bod yna fwy nag un llwybr i'r ceren llifo, mae hwn o ddiffiniad yn gylched paralel. A gan bod y tri lamp bellach yn unfath, yn identical, mae ganddyn nhw un yn yr un gwrthiant sy'n golygu bod yr un a hanner amp o gerin sydd yn llifo trwy'r gell, mae o yn mynd i rannu yn berffaith mewn i dreian rwan. Felly fe gawn ni so o ran y volteddau, cofiwch, os volt of the battery ydy 12 volt, dyn ni'n gwybod mai, os fysach chi'n gosod voltmeter ar draws y tri lamp, fysach chi'n ffeindio bod nhw gyd efo un volt of the battery. A gan fod y cerrynt yn cael ei rannu'n berffaith rhwng y tri gwrthydd, gan bod nhw un yn yr un gwrthiant, mae o yn mynd i fod yn 0.5 amp yn llifo i bob un o'r tri lamp. Be fydd yn digwydd wedyn ydy, mi fydden nhw, bydd y 0.5 amp gewch chi fama, ac y 0.5 amp gewch chi fama, maen nhw'n ail ymuno yn y fan hyn, felly gewch chi 1 amp yn llifo ar hyd y llwybr yma, a wedyn fydd yr 1 amp ag y 0.5 amp yma yn ail ymuno yn y fan hyn, sy'n golygu yn dychwelyd yn ôl i'r batri 1.5 amp. Unwaith eto wedyn, yn dilyn yr un patrwm, dyn ni rwan efo volteddau a ceryntau y tri lamp, a felly dyn ni'n gallu rhannu'r voltedd gyda'r cerynt. Mae'n mynd i fod union yr un cyfrifiad i'r tri lamp, a dyn ni'n ffeindio bod eu gwrthiant nhw, 12 rhannu efo 0.5, dyn ni'n mynd i ffeindio bod gwrthiant nhw oll yn 24 ohm. Wedyn, os dyn ni eisiau cyfrifo beth i cyfanswm gwrthiant y golched, ga i bwysleisio unwaith eto mewn colched paralel dydych chi ddim yn adio gwrthiant y tri gwrthydd at ei gilydd. Dych chi ddim yn gwneud hynny. Dych chi angen defnyddio un o'r ddau hafaliad dyn ni newydd edrych arno fo yn enghraifft 1. Felly, i gyfrifo cyfanswm y gwrthiant y golched, un opsiwn ydy, ein bod ni yn rhannu cyfanswm voltedd y golched, sef voltedd y batri, efo cyfanswm y ceryn sydd yn llifo trwy y batri, a dyn ni'n ffeindio mai cyfanswm gwrthiant y golched yma ydy 8 ohm. Wedyn, unwaith eto, dyn ni'n gallu defnyddio y hafaliad yma, 1 rhannu cyfanswm, so 1 rhannu cyfanswm y gwrthiant yn hafel i 1 rhannu 1 plus 1 rhannu 2 plus 1 rhannu 3 y tro hwn, gan bod gennym ni 3 llwybr. Dych chi wedyn yn mewnbynnu y rhifau, so 1 rhannu 24 tair gwaith, a gewch chi ateb o 0.125. Ga i bwysleisio bod chi yn trialu hwn, a dych chi'n trio hwn ar eich cyrfiannell. Wedyn, mae'n rhaid i chi gofio, efo, os ydych chi'n defnyddio'r dull yma, fel rhan olaf, mae'n rhaid i chi ddefnyddio cilydd yr ateb ydych chi newydd gael yn y fan hyn, mwyn dod o hyd i'r ateb o 8 ohm dyn ni wedi gweld eisoes. Nawr, yn anffodus, dydy dull 3, sef yr un lle ydych chi'n defnyddio'r hafaliad un lluosi 2 rhannu efo 1 plus 2, dydy hwnna ddim yn gweithio ar gyfer 3 llwybr. Fodd bynnag, mae cwestiynau TGAU dim ond fel arfer yn ymwneud â cylchedau paralel sy'n cynnwys 2 lwybr. Felly, yn y mwyafrif y gwestiynau, mi fydd yr hafaliad yma yn gweithio yn iawn yn TGAU. Reit te, so i grynhoi, rheolau cylchedau paralel. Yn gyntaf, mae cerrynt y golched yn hafal i gyfanswm y cerrynt ar hyd pob llwybr. Felly y tro hwn, dydy'r cerrynt ddim yn gyson, mae'n rhaid chi adio'r cerrynt sydd yn llifo ar hyd pob llwybr at ei gilydd, a fydd hwnna yn hafal i gyfanswm cerrynt y golched fydd yn llifo trwy'r batri. Be sydd yn gyson y tro hwn ydy bod voltedd pob llwybr yn hafal yn union i voltedd y batri. Does dim angen chi adio y volteddau unigol i fyny. Beth bynnag ydy voltedd y batri, hwnnw hefyd fydd voltedd pob un cydran ar hyd pob llwybr. Ac yn drydydd, pwysig i chi gofio gan fod yna mwy nag un llwybr i'r ceryn llifo mewn cylched paralel, mae gwrthiant y golched yn llai na'r llwybr gwrthiant isaf. Cofiwch, mewn cylched paralel, gan fod yna fwy nag un llwybr i'r ceryn llifo. Os ydych chi'n cynnig mwy o lwybrau i ceryn llifo, yna mae o'n mynd i fod yn haws i'r ceryn llifo, a mae hynny wrth gwrs yn arwain at llai o gwrthiant. Reit te, rhywbeth arall ydych chi angen bod yn ymwybodol ohono fo, ydy manteision cylchedau paralel yn y cartref. Os ydych chi'n cysylltu lampau mewn paralel, neu os ydych chi'n cysylltu socedi yn y brif gylch mewn paralel, mae'n nifer o fanteision o gysylltu cydrannau Trydanol yn y cartref gyda cylchedau paralel yn hytrach na cylchedau cyfres. Mae'r be yn union ydy'r manteision yma? Wel, yr un gyntaf ydy, mae gan pob cydran yr un voltedd.
Felly, dyn ni'n gwybod os ydych chi yn cysylltu nifer fawr iawn o lampau gyda'i gilydd, mewn colched paralel, ydych chi'n gwybod bydd pob un ohonyn nhw yn y tŷ yn mynd i gael un voltydd. Yr ail beth, os ydy un cydran yn torri, bydd y lleill yn parhau i weithio, maen nhw'n aros ymlaen, oherwydd does yna ddim toriad ar hyd rhan nhw o lwybr y golched. Ac yn olaf, ydych chi'n gallu rheoli cironnau, fos chi'n gallu er enghraifft rheoli rhai lampau gyda switches ar wahân, sy'n golygu mae gennych chi'r opsiwn o gael rhai ymlaen a rhai ffwrdd. Nawr dwi eisiau jyst eisiau cysylltu nôl i be nes i drafod efo chi yn y cyflwyniad gynt, pan nathon ni edrych ar briodweddau voltydd a cerrynt i gwrthyddion lampau a diodau. Mae'r gylched yma yn gylched, newch chi weld sawl gwaith mewn hen gwestiynau arholiad ac yn y blaen. A dwi eisiau cyflwyno i chi y terminoleg a be yn union mae o'n golygu. Nawr, da ni'n gallu gweld bod y voltmeter yma, mae o ar hyd llwybr ei hun yn dydi. So felly yn aml iawn, fyswch chi'n gallu cyfeirio at hynny trwy ddeud bod y voltmeter mewn paralel. Mae o wedi cael ei gysylltu mewn paralel efo'r lamp. Hynny yw, mae o wedi cael ei gysylltu ar hyd llwybr ei hun. Fodd bynnag, gan fod y gwrthydd newidiol, sef hwn, ag yr amydr, sef hwn, ag y lamp, gan bod nhw ar hyd un o'r un llwybr a'i gilydd, yna fyswn ni yn deud bod nhw wedi cael ei gysylltu mewn cyfres gyda'i gilydd. So felly, ystyr cysylltu mewn cyfres ydy cysylltu cydrannau ar hyd un o'r un llwybr. Ond os ydych chi yn cysylltu cydran fel voltmeter mewn paralel, yna mae hwn yn golygu bod yn cael ei roi ar hyd llwybr ei hun. Ac mae'n rhaid i amedrau wastad cael ei cysylltu mewn cyfres efo gweddill y golched, a mae'n rhaid i voltmeter wastad cael ei gysylltu mewn paralel efo gweddill y golched. Reit, jyst un peth arall i ystyried cyn i ni edrych ar enghreifftiau o gwestiynau. Pŵer mewn cylchedau trydanol. Nawr, da ni wedi gweld yn barod yn dod, y mwyaf ydy pŵer lamp, y mwyaf yw ei ddisgleirdeb. Os ydych chi'n cael cwestiynau arholiad yn gofyn i chi drafod disgleirdeb lampau, yna ydych chi angen ystyried be ydy eu pŵer nhw. Ddim o reidrwydd eu voltedd nhw, na chwaith eu cerrynt nhw. Gai atgoffa chi hefyd, mae'n ei ddwy ffordd, mae'n ei ddwy hafaliad fedrwch chi ddefnyddio i gyfrifo pŵer trydanol. Yr un gyntaf ydy voltedd lluosif y cerrynt. So pŵer yn hafel i voltedd lluosif y cerrynt. Ac yr ail ydy bod pŵer yn hafel i gerrynt sgwâr lluosif y gwrthiant. Nawr te, bob yn y hyn, newch chi weld cwestiynau fel hyn mewn papur arholiad, lle mae gennych chi ddau lamp, mae'r ddau yma wrth gwrs wedi cael ei gysylltu mewn cyfres, gan bod nhw ar un o'r un llwybr, a maen nhw mewn cyfres efo batri 9 volt. A cwestiwn syml ydy, pa lamp fydd fwyaf disglair? Felly, mae'n rhaid i ni ystyried rwan pa un o'r ddau lamp yma sy'n mynd i fod mwyaf disglair. Nawr, gai atgoffa chi mewn cylched cyfres, mae'r cerrynt sy'n mynd i fod un o'r un fath pob man yn y gylched. Felly, mi fydd un o'r un faint o'r cerrynt yn llifo trwy y lamp 20 ohm a'r lamp 10 ohm. Okay? Felly, faint yn union ydy'r cerrynt yna? Wel, beth ni'n mynd i fod yn neud ydy rhannu cyfanswm voltedd y gylched efo cyfanswm gwrthiant y gylched i gael y cerrynt. So, ni'n gwneud hynny rwan. So, i ddarganfod cerrynt y gylched, mi fyswch chi'n rhannu'r voltedd efo'r cerrynt, so fyswch chi'n cael 9 volt rhannu efo 30. Cofiwch, mae 30 yn dod o'r ffaith bod y ddau gwrthydd yn cael ei adio gyda'i gilydd i roi cyfanswm gwrthiant o 30 ohm mewn cylched cyfres. A felly, ni'n ffeindio yn llifo trwy'r ddau lamp, mae gen ni 0.3 amp o gerrynt. Felly mae gen ni 0.3 amp pob man yn y gylched yma. Mae gennych chi 0.3 amp yn llifo trwy y lamp yma, a hefyd trwy y lamp ar y dde. Reit, felly, os ydym ni'n gwybod faint o gerrynt sydd yn llifo, mae'n rhaid i ni fynd ati rwan i ddefnyddio un o'r hafaliadau pŵer. A gai awgrymu fama ein bod ni yn defnyddio'r hafaliad P yn hafel i I sgwâr R. Pŵer ydy cerrynt sgwâr lluosif y gwrthiant. Ac os ydym ni'n gwybod beth i gwrthiannau y ddau lamp, ac os ydych chi'n gwneud hynny, fe gewch chi'r ffaith bod i ddarganfod pŵer y lamp ar y chwith, sef yr un 20 ohm, fyswch chi'n gwneud I sgwâr lluosif y R, a fyswch chi'n ffeindio bod ei bŵer o ydy 1.8 watt. Os ydym ni wedi gwneud un o'r un cyfrifiad ar gyfer pŵer y lamp ar y dde, so unwaith eto, mae gen i un o'r un cerrynt, I sgwâr, mae gen i'r cerrynt dal yn 0.3 amp,
yn union fel oedd y fama, a da ni'n lluosi hynny efo 10 ohm, sef gwrthiant y lamp ar y dde, a da ni'n ffeindio bod gennym ni ateb o 10.9 watt. Okay? So da ni'n gwybod bod lamp yma efo pŵer o 1.8 watt, a bod hwn efo pŵer o 10.9 watt. Ac o ganlyniad i hynny, y lamp mwyaf disglair ar hyn o bryd fysa y lamp 20 ohm. Felly, awn ni mlaen. Be felly ydy'r un peth yn mynd i fod yn wir mewn cylchedau paralel? Wel, jyst i grynhoi, efo cylchedau cyfres, mae'r lampau gwrthiant uwch efo pŵer uwch oherwydd bod y cerrynt trwy bob lamp yn gyfartal. So, ydych chi'n lluosi union un cerrynt wedi sgwario, ond os ydy'r gwrthiant yn fwy, gewch chi bŵer mwy. Fodd bynnag, mewn cylchedau paralel, os dwi'n cymryd union yr un ddau lamp eto rwan, ac union yr un batri efo volt o 9 volt, a dwi'n cysylltu nhw mewn paralel, fel da ni'n gallu gweld yn y fan hyn, yna, mae yna rhywbeth gwahanol yn mynd i ddigwydd. Rwan, da ni'n gwybod beth sy'n mynd i fod yn yr un fath i'r ddau lamp, ydy nid faint o geryn sydd yn llifo trwyddyn nhw, ond mae volt o ddau ohonyn nhw yn mynd i fod yn 9 volt, sef volt y batri. Dyn ni hefyd i fod yn gwybod bod y lamp efo'r gwrthiant fwyaf yn mynd i gael llai o gerrynt yn llifo trwyddo fo. Felly fyswch chi'n disgwyl llai o gerrynt i llifo trwy y lamp 20 ohm o'i gymharu efo'r lamp 10 ohm. Mewn gwirionedd, gan fod y lamp 20 ohm efo union dwywaith gymaint o wrthiant a 10 ohm, fyswch chi'n disgwyl bod yna hanner y cerrynt yn llifo trwy y lamp 20 ohm. Felly mae gen i ddigon o wybodaeth yma rwan i gyfrifo'r cerrynt trwy rannu'r voltedd efo y gwrthiant, a dyn ni'n gallu gweld yn dydyn. Bysa'r lamp y lamp ar y top, yr un 20 ohm, efo cerrynt o 10.45 amp yn llifo trwyddo fo. Os fyswch chi wedyn eisiau darganfod beth ydy pŵer y lamp ar y top, fyswch chi'n gallu gwneud P equals I sgwar lluosi fe unwaith eto, so cerrynt wedi sgwario lluosi fe'r gwrthiant o 20 ohm, a fyswch chi'n ffeindio bod gynno fo bŵer o 4.15 watt. Os ydyn ni'n gwneud un o'r un cyfrifyd wedyn ar gyfer y lamp ar y gwaelod, sef yr un 10 ohm, yna mi fyswn ni yn cyfrifo'r cerrynt trwy i ddechrau trwy rannu ei voltedd efo ei gwrthiant, so 9 rhannu fo 10 i gael cerrynt o 10.9. Sylwch, mae gennym ni cerrynt ai rwan, un yn ddwbl y llall, so mae'n ei ddwywaith gymaint o gerrynt yn llifo trwy y lamp lle mae gennych chi hanner y gwrthiant. So, da ni wedyn yn defnyddio hafaliad pŵer unwaith eto wedyn, i gyfrifo pŵer y lamp ar y gwaelod, a da ni'n ffeindio bod ganddo fo pŵer o 8.1 watt. Felly, mae'n rhywbeth braidd yn od wedi digwydd. Cofiwch, pan nathon ni gysylltu'r ddau lamp yma mewn cylched cyfres, nathon ni ffeindio mae'r lamp 20 watt oedd efo y pŵer mwyaf. Ond rwan, da ni wedi cysylltu nhw mewn paralel, da ni'n gallu gweld bod y lamp efo'r gwrthiant lleiaf, sef 10 ohm sydd wedi cael y pŵer mwyaf. Ac y rheswm am hynny ydy, gan bod y lamp 10 ohm yn caniatáu mwy o gerrynt, a gan bod y cerrynt hwn yn cael ei sgwario, mae hwnna wedyn yn golygu bod gennym ni mae gennym ni'n union dwywaith gymaint o bŵer rwan yn y lamp sydd efo y gwrthiant lleiaf. Felly, mewn cylchedau paralel, mae'r lampau gwrthiant uwch efo pŵer llai, oherwydd bod yna llai o gerrynt yn llifo trwyddyn nhw. Okay? Tasg bach i chi, fyswch chi yn gallu gwirio fama hefyd ydy, os fyswch chi yn ystyried bod volt of y lampau'n hafal, sef 9 volt, sef volt of the battery, fyswch chi'n gallu defnyddio'r hafaliad pŵer equals volt y lluosif y cerrynt i weld os ydych chi wedi llwyddo i gael ateb pwerau o 4.15 watt ac 8.1 watt i'r datrysiad, yn hytrach na defnyddio P yn hafal i I sgwar R. Reit e, felly, gan ni edrych ar enghraifft, so dyma chi gwestiwn arholiad o bapur diweddar. Ac mae gennym ni 3 gwrthydd fama, mae gennym ni R1, mae gennym ni R2 a mae gennym ni R3. A da ni'n gallu gweld bod yna ran paralel i'r gylched yn y fan hyn, a mae'r rhan paralel yna wedyn mewn cyfres ar hyd yn union yr un llwybr a gwrthydd R3. Da ni'n gallu gweld bod voltedd y batri ydy 9 volt, a da ni'n gallu gweld be ydy gwrthiant R1 ac R2. Felly, gan i weld beth y cwestiynau ynghlwm o hwn. Oedd y cwestiwn gyntaf yn gofyn i chi ddefnyddio'r hafaliad 1 rhannu R yn hafal i 1 rhannu R1 plus 1 rhannu R2 i gyfrifo cyfanswm gwrthiant y gwrthyddion R1 ac R2 mewn paralel.
So be fysych chi'n neud? Fysych chi'n edrych ar rhifau R1 ac R2, sef 12 a 6. So fysych chi'n gallu gwneud 1 rhannu 12 plus 1 rhannu efo 6. A fysych chi'n cael ateb o dim pwynt 25. Ac mae'n hawdd iawn i feddwl mai dyna ydy'r ateb cywir, ond cofiwch, efo'r hafalyd yma, hynny ydy cilydd gwrthiant y golched. Felly fel cam olaf, ydych chi angen gwneud 1 rhannu efo dim pwynt 25, a gewch chi ateb o 4 ohm. Wedyn, os cyfanswm gwrthiant y golched ydy 6 ohm, da ni angen defnyddio gweithio allan wedyn faint o gwrthiant sydd gan y gwrthydd R3. Ond da ni newid darganfod mae cyfanswm gwrthiant y rhan paralel yma i gyd ydy 4 ohm. A felly os di cyfanswm gwrthiant y golched ydy 6 ohm, yna mae'n rhaid bod R3 sy'n mewn cyfres efo'r rhan paralel. Da ni'n gwybod mae gennym ni 4 ohm plus rhywbeth yn hafel i gyfanswm o 6 ohm, a felly mae'n rhaid mae gwrthiant R3, wrth gwrs, ydy 2 ohm. Felly fyswch chi'n gallu rhoi ateb yma yn syth bin bod gwrthiant R2 ydy, gwrthiant R3 ydy 2 ohm. Wedyn, da ni angen cyfrifo beth i cyfanswm, so mae'n dweud mae cyfanswm gwrthiant y golched ydy 6 ohm. Da ni'n barod yn dos, so cyfrifo gwrthiant R3. Rhan 4 wedyn, cyfriwch voltydd ar draws y gwrthydd R3. Wel, da ni angen darganfod beth i voltydd R3, a mi fyswn ni yn gallu neud hynny trwy gyfrifo yn gyntaf faint o gerin sydd yn llifo yn y golched. So, da ni'n gwybod, mae'n ei ran y goll yma, ond fyswch chi'n gallu cyfrifo beth i cyfanswm y cerin sydd yn llifo yn y golched, trwy wneud I yn hafel i V rhannu R. So, da ni'n gwybod yn dydyn, mae cyfanswm y voltydd ydy 9 volt, a cyfanswm y gwrthiant y golched ydy 6 ohm. So, da ni'n gwneud 9 rhannu efo 6. A gewch chi ateb o 1.5 ohm. Okay. Reit, wedyn, os ydych chi eisiau cyfrifo voltydd ar draws y gwrthydd R3, da ni wedyn yn gallu defnyddio V yn hafel i IR, sef yr hafaliad yma unwaith eto, jyst wedi cael ei aldrefnu. So, ni'n gwybod rwan y cerrynt trwy'r golched ydy 1.5 amp, lluosi efo gwrthiant y golched, lluosi efo gwrthiant R3, sef 2 ohm. A fyswch chi'n glanio fyny felly efo ateb o 3 volt. Okay. A dyna ni. So, da ni jyst fanna wedi cymhwyso hafaliadau hafaliad I equals V rhannu R, a hefyd y brif reswm i fynd dros y cwestiwn yma ydy i ddefnyddio yr hafaliad yma, mae plant yn ffeindio yn drafferthus. Gai jyst cynnig yma hefyd, os ydyn ni yn defnyddio yr hafaliad arall dwi wedi awgrymu i chi, fyswch chi'n gallu darganfod cyfanswm trwy wneud R1 lluosi efo R2, rhannu efo R1 plus R2. Felly, efo'n gwerthoedd ni, mae gennym ni 12 a 6, felly allwn ni wneud 12 lluosi efo 6, rhannu efo 12 plus 6. Cofiwch dwi'n os ydych chi'n gwneud 6 lluosi efo 12, neu 12 lluosi efo 6, a mae rhywun beth efo adio. Pan ydych chi'n lluosi neu'n adio rhywbeth, dim ots pa ffordd rwy'n chi'n gwneud. Ac os ydych chi'n mewn bod hynny i gyfriannau, lle efo cronfachau, neu efo bottom fraction, yna mi ddylai bod ni yn cael ateb o 4 ohm yn uniongyrchol, yn union fel cawson ni yn y fan hyn. Reit, diolch yn fawr i chi am wrando, a dwi'n gobeithio bod y fideo yma wedi bod o fydd a wedi helpu chi i ddeall cylchedau cyfres a cylchedau paralel. Diolch yn fawr.